Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Napanan ni Nanang Mau. Apay nga awan manen dito'y balay. Ay nawaw. Nakita ko ta napansin Macdo, tada timbang awit na. Ada kadwa na tatang. Nabayag da ka din na napan? San met? Sino ti kadwa na? Jak amo Jak mat amo tinagan na, tadyak dinamag. Kaaruba wano saan? Kasano nga muk ngay? Jak bot nakita ti rupa na tatang. Ay nawaw. Sa dino tinagsakduam, ah? Ada ka di sa balya pagsakduan? Ijay bubon ati nagsakduak. Apay nabayag ka? Apay anabayag. Kat saan mo mabalin atarayag ta damat awit ko adanom? Sino ti kadwa masimmak daw? Ah? Ni Ana. Apay ka de. Ay, di gayang padam anda buntog amag na. Inton maminsan, sika ti mapan sumakdo ta uray tarayam amapan ken tarayam nga agawid tapno mabit ako nam. Nagandarman nga tan ti kinarugit ta utek mo. Kinarugi. Apay mait. Ay nawaw. Ipagarup mo man siguron ang lalaki ti kadwa ka napan simmakdo. Surun kon! Agsarita taman iti nalapat, Miguel, ay nawaw. Nay, anyang iti pagsaritaan tayo nanang. Apay ka di nga ultimo mapan sumakdo ti asawam, ket damagem pay no asino ti kadwana. Nagalas ket ti aramid mon. Napay dakas dagdamag ay nanang. Kayat ko nga rin namamuan no asino ti kadwa na. Ay Saan nawaw. aday ta ti makagapaw no apay a dinamag ko? Tanya ti amuyo ang makagapaw. Di ka man agin dadamag. Taam mo kon ti galad mo. Na, kinuda kayo ti mo na nagdamag. Ay nawaw. Baliwang banday ta galad mo. Tamangan no agbabawi ka iti udi na. Karkarong agbabawi ak no baybay ak ati lamang kuykuyog iti asawak. Ang mga sukat na adi na oras ay nawaw. Amom ka de nga iti dayta nga aramidam. Ad-adda nga umadayo ti rikna ti asawam ken ka. Saan nanang? No saan ko abantayan ti asawak? Isukat na. Kamalay dayta ka panunutam. Ay nawaw. Sana kang mali nanang. Amok ter aramidet. Aha. Makita, no di mo to pagbabawian dayta nga aramidam. Apay na kami suot ya sawam. Ano man ang tinaramid mo? Sinitak lang no asino tinakita ka kinasarita na jitsindaan. Kasana no nagdamag lang uno kabagyan na. Ay masapul nga mo ka amin ti kasarita uno kakuyog na tatang. Ay una yan. Ay no nga si kamay ti pagaramidan da iti kasta. Kaya't mau. Ay, uray saan da nga ramidan kanyak tanasing pweta ka tao. Kanya na singpet. Aha! Napanan ni Nanang Mau, apay nga awan? Napan naglabay di karayan tatang. Asino ti kadwa na? Awan tinakita. Apay ka di. Ingkay kadwan kit din tapno da kadwana. Ingkasurutan, tapno da kadwa na, anak ko. Apay masapol la kadwan katakalan. Ingka kadwaan ang mga no itarayda. Awanan at Nanang Mau. Asino ko matimang itaray tatang? Awan mo tisyo ko ije karayan. Imbaga kaya nga dasyukoy. Ingka la kadwaan, tawan kadwa na. Hala, ingka bantayan. Ay nawaw.
Ay, asimurot ka dito'y karayan, boyet. Baga ni tatang akaduang kay kano, bantayan kayo. Mga noda ka no mangitaray kada kayo. Anya? Asino ko mati mangitaray kanyak dito'y karayan? Tamagan yung tuko ni tatang ah. Masuro na kun iti amam. Di nga ron iso ti imay, ta imay na awitan ti linabaan, tanay na dagsan. Saan ka di nga inawit yo itay? Wen ata saan pa'y anabasa, itatanabasan na dagsanan. Ay, hanang, kitain nyo. Ada ko buwala kayo. Ala, saan samat na makabalasiw oh? Ah? Ay, dita ka anak, mapan ko tulungan tila kay. Apay na bayag kayo di karayan adwa. Tulungan nakit di amang ibaba iti linabaan kat ni nadagsan. Damdamagan ka iso asong batampay. Apay na bayag kayo. Agsipod taawan ti washing machine ijay. No kayat mo, bantayan nak ang aglaba. Uno saan, gumatang ka iti washing machine tapno dituya kun nga aglaba. Ngam, inkamat sumakdo iti paglabak. Saan man atila isungsungbat mo iti saludsod ko? Tulungan na kun aamang ibaba iti linabaak. Ay na, nadagsan. Sung batampay dagiti salsaludsudak. Nagalas ka tiaramid mon si Kamigel. Ni, apay man ang tatang? Marigrigatan ti asawa man nakasusoon iti linabaan na. Imbis at tulunga pagdamdamagam ki din apay anabayag. Pino nagbayag, mate? Ang mga noda sa bali ngay naramid na di karayan. Saan ka di nga ni buyet akadwa na? Ay, huwag kaya. Madani buyay. Ay damagag tuman. No niya pa'y ti inaramid ti inana di karayan. Saan mo na namagan? Masaktan mo't ano ipakita mga awan panagtalik mo kunkwa na. Diyak ngamin ipalubos alukunak ti asawak tatang. Masapol nga amok amin agaraw na. Saanin ko na midnay? Nasingpot ti asawam. Inton mapunwan. Diyak amon no niya taramidin na. Aha, basta diyak ipalubos alukunak ti asawak. Ay, nawaw. Ay, anak ko. Anya tinakita mo, inaramid ni nanang mo iti karayan. Adala kay akinibin na bimalasiw tatang. Anya? Ay, husto pa ilate ko nakit nga da milagro nga aramida na. Aguray ka man. Milagro nga. Wen, adda milagro nga aramida na. Naglaing madgan ni nanang. No muna ti agmilagro. Ha? Ay, ingkagay ayam. Tayo nakasaw ni nanang mo. Agrinisot kami. Ibagam ka di nga agmilagro tatang. Unay ko dito yung ubingin. Ingkagay ayam kunak. San atilay bagbagam. Pagpudno ka. Anay ko, Miguel. Apay aminas masamtiimag. Masagsakit na, anak. Ay, jak ibatanda ito. Hindi kag pudnaw. Anya ko matipudnog. Ay, nawaw. Anya ti ipudnaw. Oy, asino ti lalakim? Awan ti lalaki. Ibatam ti imak at masagsakitan. Nagkunag. Agpudno ka. Ha? Asino ka di tinangibagagan ka nga na lalaki? Asino di kinibin mo alalaki di karayan? Anya, talaga nagrugit ti utak mo. Nikadila kahit dom ti pagbaga makinibin ko. Wan, tinulungag ta sana magkabalasiw. Nila kay itong mga kabaw. Wan, Ah, tinulungag ta mga numaanod ta nakapsot. ha? Kasano ko mga agbalin alalakit ti may isang agkabaw. Dandanisan pa ya makakita. Day,
Apaya nagimpaki ka basang. Jakon manusan nanang. Jakon manusan ti anak niyo. Pagbalbalin anak matanda ka sa babae. Ay, Jakon ti dumaw dawat iti dispenser iti anak ko. Awan basol yun nanang. Nabayagan nga ano sakka po iti aramid ni Miguel. Saan ka din amalapdan? Saan nga agbaliw ni Miguel no saan amaikan iti pagnakman na nanang? Kanayon ko matabagbagaan ni Miguel ngam di nakmat dangdanggan. Sige nanang, mapan kamin ka ni Boyet. Apananta nanang. Mapantay ti ayan dagiti dadakkel ko anak. Intamat iti pasyaran. Ay, nabayag dito na panidji balayda. Ang mabayag tayo dyan, nanang. Wan anak, ijay tan nga agnaad. Anya? Sino mo yan tikadwa ni tatang? Bay amon ni tatang mo. Nauma akon kan kwa na. Inkan to la pasyaran no dumakkel ka. Buyet, ayan nyaw. Anya pailat sa pulam. Nauman ti asawam ken ka. Ay nawaw. Ha? Anya ti kayo sa awin tatang? Ha! Pimanawa na. Intugot na ti anak yaw. Anya? Apay nga, di yung linapdan. Ay, nawaw. Linapdan tarupam. Linapdan ni nanang mau ngem awan ti mabalin may. Pimanaw dalata. Nay, apay nga, apimanaw da. Gapaw iti madinga aramid mau. Heh! Pagbalbalin na maadakas, nga oray mo awam madinga aramid na, di gunggunam, may nawaw. Dona, agawid ka na, mahiliwa ko na yan. Langgong ka. Mangag na kaaya ay nawaw. Ay, kaya ba, nanang? Apay asyak ti mapan mangayab. Sika at tasikat tinang pasakit itirik na loko. Nagrigat kayam ti panawan ti asawa na. Ay, nawaw. Dahil ta tinaalam. Pumanaw labas sit ti asawam. Ibagam nga da kasindarak na. Gauray awan mat nakita. Nanang, kayo idayapan. Ibaga, yung agsublit yakinang itis itong ko. Sika ti rumbang apapan mang sukon. Tabarang maay-ayong pay di asawam amang sublikan ka. Apay nga may ka dito, Miguel. Umay kay sukunon ba kahit? Agawid tayo ni Balay. Nauma ako ni ti aramid mo. Diyak ka sa pulan ti asawa nga awan pa nagtalak na kanya. Ay, bakit ikarik iti batog ko alangit? Diyak ton ulitan tinaramid ka. Nagkari ka man idin. Ngam inaramid mo lata. Ala na bakit? Diyak agbiag no awan kayaw nga gina. Kumasan ka nga agbyag? Nagbyag ka mat idisakbay nga inasawa na. Sa bali idi sa bali ita. Agawid ka kit din. Saan ko amasapol ti kasken ka? Apayag may sa ka anagawid. Saan mo ka di analukoy ni Dona? Natanggal di pangatang na nanang. Oray ang sangit ang itisango na. Di na kung kaya. Si kamot lang ang tinangpatangkan iti puso na. Uray ka sa no ti panagayat kan ka ti babae. No awan mat panagtalag mo kan kwa na. Mapunas day tanga ayat. Anyang taramida. Tap nagsubli ti sigo na panagayat ti asawa ka na. Nanang.
Ipakita mga agbalbaliw ka. Tapno sublian na ka. Kasa no, makita lang, di naman tan katakawin, ay nawaw. Makita am tibungat ikan naman ng imon mo. Ada aya mayat nga itdanday tanga imon. Nagbababawi ako, natangkan ti pangadang na. Dura, oh my God, dito din na. Ay, laglag ka kitni ah. Ada aya maaramidan ta pa nagbartag mo. Hoy, kita man tayo tsuram. Lampaw kan barbasan kan. Ti kunam kaya nakapay ni Dunay ti kasta nga tsuram. Ano ti aramida, tapno, agsublit ti pamilyak tatang. Agbalbaliw ka, lukaw. Agpapukis ka. Kain, agdisinti kami ta. Hanggang no kastam lang, awan lamukon. Naduldul pet ti tsuram ay nawaw. Isubtumot la, di na kayat. Kano di nakakayat, agpagunggan kan. No makakita iti disinti kan na singpait, ay isukat na ka. Isaw nga agdisinti ka. Saan nakasla basura ti tsuram? Imbag pa ikat ti basuriraw, tada kwarta na. Hanggang si Kangay ay nawaw. Ay, isukat na kunayaw. Ay, saan ang mabalin atatang? Kaya aramidam nga rod ti rumbungatap no nasaya ti pagbanagam lukaw ay nawaw. Ay, sige nga rin tatang. Agbalbaliw ako. Day ta ti rumbang. Ay, nawaw! Ikagumaam ngamin di agbaliw Miguel. Tapno mapasublim ni Donna. Madi ngamin ti naimon. Ta dumadael iti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.